Kuv coj koj thiab kuv peb mus saib ib tug neeg ej Nkauj Lig nyob rau Viaj Nam nim no uas los muab uas Maiv Thoj tus hluas nraug Hmoob Suav nqa ntsej tsho lub tsis muaj nruab ntxoog na. Oh my God, kuv hais rau nej hais tias haib tiag tiag na, thiab Nkauj Lig hais tau raug siab xub li, hais thwj tiag tiag li. Ok, peb sawv daws mloog na. Kuv tuaj no mas kuv tsis tuaj cia, kuv tuaj thaj plaub xwb. Noj dej tas lawm pom Leej lub video rau meem txom tshaj plaws. Leej, ntsej muag, sub nim yuav muaj koj es Maiv Thoj mam nrov na, nrov tom ruaj. Maiv Thoj twb nrov puag thaum 2015 16 los na. Muaj Maiv Thoj es koj thiaj nrov xwb na. Tsov tom ntsej muag, koj tseem nco tau kuv tus dab hau no peb sib ntsib tim Nplog pob? Koj txhua yam puag saum kuv tais ti nkaus taub hau puav leej yog Maiv Thoj yog tus ua na. Es koj nim tias Maiv Thoj dag koj muag khoom ntuj. Koj nim yog ib tug miv sib nyob qhov twg pem Suav no na. Yog hais tias tsis muaj Maiv Thoj es peb ua cas paub koj niag Hmoob qhuv ko? Yog koj mus ntiaj teb li. Koj mas nim tias nej saib lub video no, lub video no, twb koj ntsib Maiv Thoj xwb, koj ntsib peb cov no mas xyov tes yuav cas li. Ntsej muag, yus twb noj luag ntes lawm ces yus xav tias kav liam, yus tso lawv tseg los tsum xwb mas mus muab lawv piav hauv paus hauv ntsis cuag nkaus es koj nim paub lawv lub neej li na. Kuv qhia koj mas koj mas ntxim cov niag neeg uas kuv muab cem niag qau ruam sab plaws los. Tib tug niag hais lus Hmoob tsis meej ko, tes Maiv cas ho nyiam koj thiab tiag. Hais kiag tias zoo nraug los kuj twb tsis niam zoo, qhov muag qi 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 twb qi ua tag ko. Ho hais tias kom zoo nraug los niam cas zoo nraug qhov twg tuaj na. Cas koj niam mus hais tau ib lo lus tias Maiv nim nrog koj thaij ib lub video, Maiv nim nrov thoob plaws pem Suav no. Koj paub tsawg os. Peb paub Maiv, peb paub puag thaum 2013 14 ko. Thaum peb paub Maiv mus no na. Es cas koj niam tias no na, Leej, txhob ua tsuag tsuag plhu thiab, tsam tsis muaj Hmoob yuav koj. 30 tawm xyoo no los tsis muaj neeg yuav yog. Tseem ua nraug laus 30 tawm xyoo no es peb niam yuav 18 17 xyoo, ua cas es koj lub hnub nyoog mus hluas tshaj kuv lawm tiag. Hais tau raug siab thiab hais tau yog kawg nkaus. Xa cov lus no mus rau Leej na. Tuag tau ces tuag twb ywm xwb. Sib tso tag ces sib tso xwb. Nco lawv tej qhov lawv ua zoo zoo rau yus thiab. Ntsej muag, koj tsis nco es koj mus tim Nplog es ib lo lus tsis paub es Maiv lav qhav koj txhua yam os. Tsov tom, cas ntxim ntxuag luaj li lauj. Ib niag me nyuam tub cas mus rhuav plhu ua luaj li os. Tuag twb ywm hauv tsev thiab na. Poj niam sib cav sib ceg mas yog poj niam mas. Niag txiv neej nqa qau es peb mus nrog poj niam sib ceg tsi lam. Tsov tom ruaj. Ntxim ntxub tshaj plaws li lauj. Koj ces lo lus Suav hais tias ab pab us no ne, puas paub na? Ua, ntsej muag, yuav li xwb os. Cas muaj ntiaj teb no tshwm tsis tej niag txiv neej es qhov muag qi twb ua tag ko los cas tseem paub los cem neeg thiab. Tsum lawm, hnov tau na. Ua, txawm sib tham tsis sib tau, txawm tsis sib ua nkauj ua nraug lawm los tseem ua phooj ua ywg tsis txhob ua yeeb ncuab. Ua, ntsej muag, xav mus rau Leej na. Ua ntsia pliag Leej dev muaj ces thiab. Ua, kuv tuaj no mas kuv tsis tuaj cia, kuv tuaj thaj plaub xwb. Noj dej tas lawm pom Leej lub video rau meem txom tshaj plaws. Leej, ntsej muag. Kuv saib na, kuv saib qhov Nkauj Lig los hais no mas kuv luag mob plab, rau qhov tias nws yeej hais thwj thiab. Yog rau qhov tias nws yeej hais thwj thiab na, ces kuv xav tias yog Maiv tus hluas nraug no mas kuv xav tias yog tsis tau luag tawm los li na. Rau qhov tias Maiv yog ib tug neeg twb nrov los lawm ntev thiab Maiv yog ib tug neeg muaj nyiaj heev na, yog vim li cas Maiv thiaj mus dag nws?